Gobrau Tir na Nog 2020. Rhestr fer Cymraeg uwchradd. Byw yn fy nghroen. Golygydd Siôn Aderyn. Oedd gen i wastad diddordeb mawr mewn geiriau, ac ers o'n i'n hogan fach, o gyna fi lyfr dyfyniadau bach, ac o'n i'n cofnodi dyfyniadau o'n i'n ei glwad o sgyrsiau bob dydd, ffilmiau, llyfrau ac ati. Ond nath y diddordeb o sgwennu ddim yn haroi tan i mi gychwyn y brifysgol a dilyn cwrs ar y mlwyddyn gyntaf o'r enw gweithdy-rhyddiaeth. Ac ers hynny dydw i'n di stopio sgwennu achos dwi wedi gwirionnu ar y grefft. Sonia ychydig am dy lyfr a rhestr fer Tir na Nog. Felly mae'r llyfr Byw yn fy nghroen yn gasgliad o 12 profiad gwahanol efo cyflyrau iechyd, boed hynny'n gyflyrau iechyd corfforol neu feddyliol. Maen nhw yn gyfranogwyr o bob cwr Gymru a mae bob un yn bobl ifanc hefyd. Beth nes ti fwynhau fwyaf a lleiaf am sgwennu'r llyfr? Mi o'n i'n mwynhau dod i gysylltiad efo cyfranogwyr i gyd achos oedd nhw'n bobl arbennig iawn bob un. Ond ar yr ochr arall wedyn, her ddoth i'r amlwg yn fuan iawn oedd sut i fynd o gwmpas defnyddio'r derminoleg gywir. Ar un llaw o gyna fi y gair diodda ac ar y llaw arall o gyna fi'r gair ymdopi. Ac i fi'n bersonol, o'n i yn diodda fan iechyd ar y pryd a do'n i ddim yn ymdopi'n dda iawn o gwbl. Ond mi fysa yna gyfranogwyr eraill fysa efallai'n deud i bod nhw yn ymdopi a ddim yn diodda. Felly gan bod 'na 12 ohonan ni, oedd o'n anodd trio dod o hyd i'r derminoleg oedd yn addas i bawb, a dwi yn meddwl bod i wedi colli cwsg dros hynny yn y dyddiau cynnar. Pa mor hir oedd y broses o gyhoeddi'r llyfr? O'r syniad cyntaf hyd gyrraedd y siopau llyfrau. O'n i'n wael yn iechyd ar y pryd ac o'n i eisiau neud rwbath cadarnhaol allan o'r cyfnod hwnnw. Felly dyma fi'n cysylltu efo meinir yng ngwasg Ololfa yn holi os yna fwlch am gyfrol oedd yn trafod cyflyrau iechyd ymhlith pobl ifanc. Mi nes i wedyn gyflwyno'r syniad yn swyddogol ger bron o wasg ac mi gafodd y syniad ei dderbyn. Y sialens wedyn o dod o hyd i gyfranogwyr a hynny o bob cwr o Gymru. Mi o gyna fi gysylltiadau yn y gogledd, felly dyma fi'n dod o hyd i gyfranogwyr awyddus ac mae mhartnar i'n dod o'r de, felly o hynny'n help i ddod o hyd i gyfranogwyr ar fan honno. A wedyn mi oedd hi'n broses hir o yrru drafftiau nôl o blaen a mae'n siŵr bod y cyfranogwyr di laru a na fi erbyn diwedd. Ond mi dalodd hynny ar ei gamfad achos be ddoth i law oedd toman o ddrafftiau terfynol a heini'n barod ar gyfer ei argraffu. Beth oedd dy hoff lyfr pan oeddet ti'n blentyn a pam? Flos am bach gan Kim Lewis achos dwi'n cofio teimlo'r rhyddhad pan mor rywun bach yn dod o hyd i'w fam ar y diwedd. Oes well gen ti sgwennu ar gyfer plant neu oedolion? Dwi wedi bod yn sgwennu oedolion yn y gorffennol, ond dros y mis dwytha dwi wedi bod yn sgwennu stori i blant bob noson. Felly mae gyda fi grŵp ar Facebook o'r enw Lluna Stori. Mae y syniad tu ôl i Lluna Stori ydy bod plant yn gyrru lluniau drwodd i mi a wedyn dwi'n sgwennu stori yn seiliedig ar eu lluniau nhw wedyn. A mae hynny wedi bod yn brofiad difyr ofnadwy, dwi wedi mwynhau gymaint mwy nag o'n i wedi rhagweld fyswn i. A ia, dwi'n mwynhau achos mae plant yn hawdd iawn i'w plesio a maen nhw'n llawn dychymyg. Lle fyddi di'n sgwennu fel arfer? Gan amla, mi fyddai yn sgwennu allan ar y decyn pan fydd hi'n haul braf, felly dwi'n gwirioni pan mae'r haf yn dod i fi fedru gwneud pethau felly. Pa gyngor fydde ti'n ei roi i ddarpar awdur? Be nath helpu fi'n bersonol a beth sy'n dal i helpu fi hyd heddiw ydy gwylio llwyth o ffilmiau darllen mor aml a mor eang ac ymedrai. Sa chi'n synnu gymaint sy'n ei ddysgu o'r pethau yma, a maen nhw wir yn eich rhoi chi ar ben ffordd i greu eich stwff eich hun wedyn.